Sahi khudinge August tang kunda Manipuri lol gi numit palan tawri. Palan nasi Manipuri law na Indian Constitution gi Nepal suba schedule san kiba numit adubuning singduna pangthok pani. Palan nasi ngasisu Manipur amasung Manipuri singna taba mapalam singda mapung phana pangthok naki. Manipur gi oina palan nasi Manipuri Language Day State Level Celebration Committee na Manipur Government ki Department of Art and Culture amasung Directorate of Language Planning and Implementation ga khusam nana sinduna Palace Auditorium MSFDS Palace Compound pangthokki. Thorum sin kiba Celebration Committee adu Manipuri lol Sahitya amasung kala gi masak naiba tongan bulup tara tare na punsilaga semmani. Lup singadudi Manipuri Sahitya Parishad, Cultural Forum Manipur, Naharol Sahitya Premi Samiti, Manipuri Language Development Committee, Ipa Thaukok, Laikol, Sathau Lup, Ima Khol, Manipur State Sumang Lila Council, Writers Forum Imphal, Manipuri Literary Society, Apunba Manipur Matam Isai Kanglup, Film Forum Manipur, Arts Society Manipur, Theatre Center Manipur, Patriotic Writers Forum Amasung, Writers Union ni. Celebration Committee na Department aniga kusumna na sinduna pangthukiba ngasigi palan thormududa works amasung Youth Affairs and Sports ki Mantri Govindas Konthokjam na Chief Guest Celebration Committee ki Chairman Suwariba Education Mantri Thonawjum Basant Kumar na President amasung Rajya Sabha ki MP Maharashtra Sana Jawbalai Shamba amadi Manipur Legislative Assembly ki Hill Areas Committee ki Chairman Dingangnung Gangmai na Guest of Honor singwai ki palan nasi Assam Tripura na singmara su pangthuk na ki Tripura ki oina Tripura Government ki Directorate of Kokborok and Other Minority Languages na sinduna Agartala gi Muktadhara Auditorium da aduga Assam gi oina Manipuri Sahitya Parishad Assam na sinduna Silchar da leiba Parishad asigi maru sangle da pangthokki. Manipuri lol na Indian Constitution gi Nepal suba schedule na san kibasi haukiba English sing masamapan marputara ni thoigi August tang kundani. Manipur gi miyamna sahi kaya leptana demand tawduna laklubu matungda yamna ऐतिहासिक oiba mawng amada Manipuri lol si Nipan suba schedule da yahun kibani. English sing masamapan marputara ni thoigi August kunda Parliament na Indian Constitution semdoktuna Manipuri Konkani amasung Nepali lolbo Constitution gi Nipan suba schedule da hapsin kibani. Lol ahum masina Nipan suba schedule da san kibadu yamna thajadaba mawng amadani. Lol ahum masi schedule da yahun nanaba Matamadugi Home Minister na puthorakpa Constitution Amendment Bill adu Lok Sabha amasung Rajya Sabha animakna debate phawu tawnadana mot amatoina pass tawkibani. Parliamenta the Constitution 71st Amendment Bill lising amasamapun marputara ni thoi puthorakiba amasung bill adu Parliament ki House animakna mot amatoina pass tawkibada Manipuri miyam hainingai leitana nungai naki. Matam sang na tanduna lakpa demand phangmada lambi sorokta dhon yaiduna thabal chongduna nungayu phongdok nakhi taseng na hairabada English sing masamapan marputara ni thoigi August tang kunnasi Manipuri singi oina yamna maru oiba numit amani numit asidagini atai lol singumna Manipuri lol su Nipan suba schedule da yawre haibagi shauthok chaba phanglakkibasi adubu Manipuri lol gi phibam di schedule da yawdringai da oikiba phibam aduga hojik schedule da yawrbu matam sida oiriba phibamga thoina khena bulaite haibada haiman ba thokloi nongmata da sab manana Nepal suba schedule da yawminakiba Konkani amasung Nepali lol amadi kona yawkiba atai lol singidi lol sakhat hanana balokhat payaba thorang kaya lokhat nakrabasu Manipuri lol gi oinadi irau lokhatri lokhali ba kharadusu khongjal yamna tapna chatli Manipuri lol na Nepal suba schedule yorok pasi sahi kunthra humdoi mapung pharbani hojik phawbada lol asi masa mareng phandoknaba lokhat payaba thorang sing mapung phana lokhat pu udri marak sida Manipuri lol mutkhirgadra haibagi mipaibasu wang na lerakli United Nations Education and Scientific and Cultural Organization gi report ta Manipuri lol si mulak payaba phibam da leiraba lol ama oire haina phongdok kiba leiri lol kaya mut kiba leitabasu natte India gi oinasu haukiba sahi yangkhai rom sida lon chani kullom mutkhre haibagi wafam leiri Manipuri lol su noma mutkiroi hainingai leitri kanna sena haudrabadi nomadi soidana mutkiba yabagi akiba wang na leiri lol asi matam suppagi oina hingduna leinaba akan bathabak paikhatpagi tangai phadab leiri karigumba Manipuri lol na classical language status phanglabadi matam suppagi oina hingduna lehinnaba amasung sakut hananaba thabak sing paikhatpada khudong chaba yamna leigani hojik ki oina Nepal suba schedule yawba tongan lol Nepal Tamil Sanskrit Telugu Kannada Malayalam amasung Uriyada classical language status piri makhatana Marathi lolsu piraklaba yari handak classical language status pinanabagi criteria da khar komthok komsin amasung hongdok hongjin tawnaba Union Culture Ministry gi linguistic expert committee na recommend tawkhibatu
Marathi lolda classical language status pinabagi oigani haina thajanaba leitaba natte. Manipuri lolsu classical language oina sakhang binaba hanadagi taksinduna laklibani. Haukiba ing lisingani kungi September tang kuni thoida sathakiba Rajya Sabha gi mifamda Manipur gi MP Sana Jawbuleshem manasu Manipuri lolbu classical language ama oina sakhang biu haina government taksinba leikibani. Modern Indian language singi maraktagi classical language ki thakta pukatnabaga mari lenana India government piriba criteria sing Manipuri lolsu fulfill tawi aduna lol asi atei lol singumna classical gi thakta pukatpham thoi haina government taksin kibani. Manipur government su kanna taksilagadi amasung thapam thopa proposal tharabadi Manipuri lolsu classical language status soidana phangma ngamgani haibagi thajabalai. Aduna Manipuri lol sokot hananaba lol asi classical language oina sakhang hananaba Manipur government na lokot payaba thabaksing athubuda lokot pagi tangai fadabalai.